Sgoil-àraich, ciamar a tha sibh? A bheil sibh gu math? Sgoinneil, a bheil sibh a' faicinn cò tha còmhla rium an-diugh? Seo agad am Màrnaigeamas NicPhàil a-rithist, agus 's e Seoc, robh cuimhne agaibh dè an t-ainm a bh' air? 'S e Seoc an t-ainm a bh' air, agus a bheil fhios agaibh dè bhios Seoc ag ithe uaireannan? Fhios agaibh dè bhios màthainn ag ithe? Bidh iad uaireannan ag ithe dearcan. Dearcan bheaga. Agus a bheil fhios agaibh dè thuirt Seoc ri Miss NicPhàil an-diugh? Thuirt e gun robh e ag iarraidh sgonaichean le dearcan annta. Chan eil e dìreach ag iarraidh dearcan ri ithe, tha e ag iarraidh sgonaichean. So, a bheil fhios agad, sgoil-àraich, tha sinn a' dol dhan chidsin aig Miss NicPhàil, tha sinn a' dol a dhèanamh sgonaichean le dearcan. Ok, chì mi ceart sa chidsin, fuirich an aghaidh Miss MacPhàil an iPad a chur dòigh, a bheil sibh gam faicinn? Feumaidh sibh am bobhla gam faicinn. Tha mi duilich, sgoil-àraich. Ok. A bheil sibh a' faicinn? Tha bobhla againn. Sìoldrachan. Tha sinn a' dol a dhèanamh na sgonaichean. Tha Miss NicPhàil air na lànan-nighe, 's air aparan a chur oirre. Agus tha Seoc na shuidhe seo a' coimhead air Miss NicPhàil a' dèanamh na sgonaichean. Ok, sgoil-àraich. Feumaidh sinn 16, a bheil sibh a' faicinn seo? 16 ùsa dhen seo. Cuimhne agaibh, flùr plèan. Agus tha Miss NicPhàil air 16 a chur dha na tòimhseachain aice. Dha na tòimhseachain. So, cuiridh mi a-steach dhan bhobhla e, dhan t-sìoldrachan. Mar seo. Dìreach mar a rinn sinn na pancakes. Bidh sinn ga chur timcheall a-rithist leis an spàin bheag seo. Mun cuairt, mun cuairt, mar seo. Tha e mar sneachd a' tuiteam sìos. Tha e coltach ris an t-sneachd a bhios am màthan a' coiseachd troimhe, nach eil? Tha cuimhne agaibh nuair a bha iad a' falbh tron t-sneachd. Nuair a bha iad a' falbh a shireadh mathan. Uill, tha seo coltach ris an sneachd, nach eil? Tha e cho geal ris an t-sneachd. So, cuiridh Miss NicPhàil seo uile a-steach mar seo. Ò, tha e slaodach. Sgoinneil, siud e deiseil. A-nis, feumaidh sinn dà spàin an seo, dà spàin bheag mar seo, de sòda. 'S e sòda an t-ainm a th' air seo. Aon, dhà. Is feumaidh sinn dà spàin an seo. Cream of tartar, chan eil Gàidhlig air an seo ann. So cuiridh sinn dhà a-staigh seo, aon, Agus a chòir, tha mi a' smaoineachadh, dhà, siud sibh, agus faodaidh sibh seo a dhèanamh a-rithist tron t-sìoldrachan. A-nis faodaidh sinn siud a chur a-null. Is nì sinn mix leis an sgian, far an tèid a h-uile dad còmhla, air a mheasgachadh còmhla. An uair sin, tha sinn a' dol, ò, tha mi duilich, thuit iad. Tha sinn a' dol a chur ìm, an ola a bha seo, a-staigh. Feumaidh sinn trì ùsaichean dhen sin. Trì. So, cuiridh Miss NicPhàil trì dhan tòimhseachan aice. Feumaidh sibh a bhith a' cumail sùil, cuimhne agaibh gun tèid e suas gu trì. Seo gu trì. Cuiridh mi a-staigh mar seo e. So an uair sin, feumaidh sibh na làmhan, is bidh sibh a' dol mar seo. Measgachadh a-staigh. So cuiridh sibhse rud beag mar seo. Ga thogail, is dìreach a' dèanamh rub, rub, rub mar seo, ga shuathadh air ur socair mar seo. A h-uile sgath dheth. Is fuirich e dìreach pàileadh beag, cha toir e fada ach pàileadh beag. Rud beag mar seo, measgaich a-staigh mar seo e. Cha mhòr nach eil e deiseil, sgoil-àraich. Measgaich a-staigh mar seo. Tha Seoc a' coimhead oirnn, a bheil thu a' coimhead, Seoc, dè tha sinn a' dèanamh? Tha Seoc ag ionnsachadh ciamar a tha e a' dèanamh na sgonaichean cuideachd, sgoil-àraich. Mar seo, suath còmhla na làmhan mar seo. Agus feumaidh sibh a h-uile sgannan tìm a chur a-staigh dhan fhlùr. Bidh e coltach ri seo. Seo. 'S dh'fheuch a-nis, mus tig far, feumaidh sinn rud beag salann, dìreach rud beag. Dh'fheumas mise a' fàil salann aice, dìreach rud beag salann, dìreach, cha leig thu leas le spàin, dìreach rud beag, beag, beag mar seo. Sin e, agus cuir sin a-staigh, suath sin timcheall cuideachd. So, bheil cuimhne agaibh dè seòrsa sgonaichean a bha Seoc ag iarraidh? Bha e ag iarraidh sgonaichean dearcan. Nis, tha mise a' fàil air seo an-diugh, nì mi anns an t-singear, so tha mise a' dol a chur na dearcan a-staigh seo. Ooh, 's dòcha nach fheum sibh a h-uile gin. Is measgaich sibh an làmh agaibh. Rud beag eile, 's dòcha. Sgoinneil. Nis, sgoilearan, a bheil sibh a' faicinn? Leis na dearcan. Nis, tha sinn a' dol a thogail seo às an rathad. Tha sinn a' dol a chur yogurt. Cha mhòr nach fheum sinn am poit. Poit uile gu lèir. Fuirich 's fosgail mise na cnàile. Sgrìobaidh sinn far a' mhullach. A-staigh dhan chrogan. An uair sin, sgoilearan, bidh sibh a' dèanamh mix beag leis an sgian, mar seo. Tha, bidh e uile còmhla. So an uair sin, tha sinn a' dol a dhèanamh leis an sgian, dhan bhobhla, tha sinn a' dol a dhòrtadh an yogurt. Ooh, yummy, yummy, yummy. Bidh cumaibh a' measgachadh leis an sgian, timcheall, timcheall, timcheall mar seo. Feumaidh sinn tuilleadh yogurt. Cha mhòr nach bi sinn a' cleachdadh am pot uile gu lèir. Uaireannan bidh sinn a' cleachdadh am pot uile gu lèir. Cuiridh seo leis na fàileadh ann am mionaid. Tha sinn air am pot a chleachdadh uile an-diugh. Sgrìobaidh mise na fàileadh a h-uile sgath a-mach. Agus measgaichidh mise, tha mi duilich, tha mi a' tionndadh am bobhla an taobh ceart. Agus 's dòcha gun dèan mise na fàileadh dìreach aon spot bheag bainne. Steall beag. Bheil cuimhne agaibh nuair a bhiodh sinn a' dèanamh steall, steall bainne mar seo? Is nì sinn mix, mix às an yogurt agus am bainne còmhla. Agus cuiridh sinn rud beag bainne ann. Ù, tha sibh a' faicinn a-nis, sgoilearan. So, seallaidh mi dhuibh. Ceart a-nis, cuiridh seo coltach. Tha e coltach ri taois. Agus 's e taois a th' ann. Taois sgonaichean. So, cuiridh sibh rud beag flùir air am bòrd, tha bòrd aig Miss NicPhàil an seo, bheil sibh a' faicinn am bòrd agam? Togaidh mi am poit. Faicinn bòrd fiodh, 's dòrtaidh mi a-mach am mixture againn, mar seo. A h-uile sgath, sgrìobadh a-mach am bobhla. Ò, uill, Seoc, saoil an còrd na bonaichean seo riut? Na sgonaichean seo. Nis, sgoilearan, feumaidh sibh rud beag flùir air na làmhan mar seo. Rud beag air a' bhun, is bidh sinn dìreach ga roiligeadh mar seo. Cha bhi Miss NicPhàil ga mhixeadh idir, idir le na làmhan. Dìreach ga roiligeadh air do shocair mar seo. Air ais 's air adhart mar seo. 'S an uair sin bidh sinn a' dèanamh pat, pat, pat mar seo. Ga phutadh, ga roiligeadh, uill, chan ann ga roiligeadh, ga phutadh a-mach le làmh. Dìreach rud beag. Is bidh sinn a' dèanamh cumadh ceàrnag. Bidh Miss NicPhàil dìreach a' dèanamh cumadh ceàrnag mar seo air, agus an uair sin, tha mi a' dol ga ghearradh leis an sgian. Right, cha mhòr nach eil e deiseil, sgoilearan. Bheil sibh a' faicinn? Mar seo, sgoilearan. Bidh Miss NicPhàil dìreach a' dèanamh putadh beag leis an làmh aice mar seo. So a-nis tha sinn a' dol a dh'fhaighinn sgian. Dòcha rud beag flùir air an sgian agam, 's tha mi a' dol ga ghearradh. Mar seo. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Ò, aon an-diugh gu math beag. So gearraidh mi còig loidhnichean, an uair sin gearraidh mi aon, dhà, trì, ceithir, mar seo. Aon, dhà, trì loidhnichean, agus tha sinn a' dol a dhèanamh, sibh a' faicinn na bonnaichean a-nis air an gearradh. Cuiridh mise air fàil air an treidhe e, tha treidhe agam. Cuiridh mi rud beag flùr air. Suidhidh mi an treidhe seo air mullach na scales agam. Agus cuiridh mi na sgonaichean mar seo air an treidhe. Mar sibh a' faicinn. Tha seo gu ceart oirnn fhathast. Is cuiridh sinn, cuiridh mise air fàil dhan àmhainn iad. Ok, sgoilearan, cumaidh mise air fàil orra, seallaidh mi dhuibh seo. Air an treidhe, tha mi a' dol gan cur dhan àmhainn aig 200, 200, 200, àrd, àrd, agus tillidh mi air ais agus seallaidh mi dhuibh na sgonaichean. Ok, sgoilearan. Sgoilearan, tha na sgonaichean againn deiseil. A bheil sibh a' faicinn? Togaidh mi iad chì sibh. A bheil sibh a' faicinn na sgonaichean? Seo agad sgona mòr, bha mise air fàil. Seo agad na sgonaichean dearg, tha mise air fàil a' dol a dh'fhàs, agus tha seoc, bha seoc air a tapadh leibh airson na sgonaichean. So rinn mi fear beag, beag, beag airson seoc. So tha seoc a' suidhe, sin cupa beag aige fhèin, sin truinnsear beag aige fhèin, a bheil sibh a' faicinn? Cuiridh mi truinnsear beag agus sgona beag do seoc, 's tha cupa beag aige, 's tha mi fhèin 's seoc a' dol a ghabhail sgona le silidh, silidh agus uachdar, no crème fraîche a th' againn. Yum, yum, yum. Ok, seoc. Tha e ag ràdh, tha mi an dòchas gun còrd na sgonaichean ribhse cuideachd anns an sgoil-àraich, tha e ag ràdh. Tìoraidh. Tìoraidh, sgoilearan, is feuchaibh sibhse sgona le dearcan. Chì mi dhachaigh sibh.